Veðurstofan hefur stakkað hættu sveiðið í kringum Grindavík og Svartsengjum, landir í satt við Svartsengj og Þorbjörn og viðbúið að skjáltavirkni aukist. Tvenns konarskólafist verður í bóði fyrir grunnskóla börn úr Grindavík, námi hverfiskólimi í Reykjavík eða í óhefðbundnum sapskólum sem settir verð á fót, lauður áhersla á samveru barnana. Árangur verður að nást miklu hraðar í baróttunum við lofslagsfána og að K28 síðar í þessu mánu þeir síðasta tækifærið til að ná samstöðum það segir formaður lofslagsraðs. Allar þjóðir gerir sér grein fyrir alvöru málsins. Frálsingjumadurin Javier Milleivarkjörn fórsett í Argentínu í gerkvöld, hann segist ætlað endurreysa langið og gera það öfluga heimsveldi á nýjum. Stórhóls tjörn á Dalvíkið er vinsalasti samkómustafir bæjarins þess að dagana. Tjörnin að nýta heimamenn sem skautasvell yfir vetratíman. Komðið í sæl. Hættu svæðið í kringum Grindavík og Svartsengi var stækkað síðdegis. Þetta var ákveðið eftir að vísendamennuðu greint nýjar gerfutunglamyndir af Svartsengi og kveikuganginum sem liggur í gegnum Grindavík. Hættusvæðin eru þrjú og hafa almannavarnir og lauröglustjórun á söðrunisum kortið til hliðsjónar í sinni skipurlagningum. Svo kallað A svæði var stekkað vegna þróunar undanfarnar daga en land rýs hratt við þorrbjörn og svartsengi og þess vegna má búast við tíðar í arskjóltum. Á hættusvæðin B og C er hætta vegna eldgosa var og geta sprungur opnast þar fyrir vera laust en hættan er þærli meiri á hættusvæði C. Óhefbundið skólastar verður í bóði fyrir skólabörn sem hafa þurft að flýja Grindavík og leikskólar opna senn fyrir þau yngstum. Ekki verður skildumæting þar sem aðstæðið barna eru mjög misjafnar sér yfir sálfræðingur Grindavíkur bæjar. Í ljósi aðstæðina er lögbundin skóla skilda ekki gildi fyrir börnin en skóla vist þarf fyrir 550 grunn skólabörn og plás fyrir 180 leikskólabörn. Jóhanna Lilja Byrkistóttir yfir sjálfræðingur á félagsþjónustu og fræðslussviði hjá Grindavíkur bæ sagði á upplýsingafundi Allmannavarna í morgun að enn væri unnið að því að ná sambandi við forráða mennsumra barna úr bænum. Börn til átján ára úr Grindavíkur eru tæplega eitt þúsund. Við höfum ekki náttil allra, allra þessa fjölskyldna. Við höfum látt okkur fram við að afla upplýsinga en við höfum náða að staðsetja uh, Flest grunnskóla börnir, við höfum eftir okkur vantur hundra svör frá hundra börnum, en já, við erum bara í þessum tölu orðum að vinna í því við. Í bóði verður fyrir öll börn að mæta í hverfiskóla þar sem að fjölskyldan dvelur nú um stundir, annar kostur er að sækja svo kallaða sapnskóla. Í þeim verða aðalega samverustundir og fræðandi vettvangsferðir. Innan tíðar verður greint frá staðsetningu sapnskólanægi Reykjavík og hægt að sækja um frá og með n Na, en það er auðvitað gott að komast í rútínu og mikilvægt og huga, huga að þessi safnskólars fyrir um að tala um að þetta er óheðbundið skólastarf. Leikskólarnir verða líka til tullega óheðbundnir. Í leikskólinum þá erum við, við erum ennþá kortleika stöðuna en við sjáum fyrir okkur að í leikskólinum erum við jafnvel byrja með því að, að það sé fórældinni með bönnunum uh, og starfsfólk leikskóla en það sé einhvers konar sammera. Ekki á fullu ákveðið hvar safnskólanir verða til húsa en Íbor í 120 húsum í Grindavík og fyrirtækjaði undur fengu að veitja ögnarslinna í dag. Fólki fór um söðurstandaveg vegna aukins landrisnæri Svartsengi. Lagraklustjórn á söðurni sem segir að vinna sér sífælt í endurskoðun og slípist til með hverjum degi. Aðgjörðum á að við skjálta sveið í Grindavík var vandastýrt úr aðgjörastjórn Almanavarna í Reykjanesbæ. Fyrirkommulega hefur verið nokkuð gaggrind meðal annars að fólk faði að vera mislengi í húsum sínum og hafi f Já, gaggrinni er af hinn og góða. Er, þetta breytist af frá degi. Fyrirtæki hafa verið að, að koma undan miklu verðmæntum. Ég, ég myndi áall að það sem búið bjarga sjáðar af hennum fyrir tæpa miljar eitthvað þar, þar í kring. Erum, þetta eru fordómalösi tímar. Við erum í aðgjörnum sem að, við höfum sjálfsengar reynslu af að þessari vinnu, þannig að það vinnast lípast til dag frá degi. Og í morgun sendir landsbjörg svo að kalla landstekkandi útkalla á alla björgunasveitir á landinu, þar sem leiðsöka þeirra er óskað. Úlvar segir að slíkt útkalla við ekki verið sendið lauraglengbæta, en mönnun sé sífældri endurskoðun. Í dag, ég myndi áallega í kringum hundra manns starfi í kringum, Það gerir, gerir okkar í dag. Hvað var það lögreglu? Þá erum við að tala um lögreglusamvinnu. Við njóttum aðstofa frá lögreglun á Suðurlandi og eins lögreglun á höfbrukarsvæðinu og, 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 og ríkislögrustjóraðinu. Jón Þorri Ríglinsson, upplýsingaföldur í Landsbergar. Þið senduð út þetta landstekkandi útkall í gær vegna Grindavíkur. Er orðið erfitt að manna þessa stöður? Nei, það er kannski ekki erfitt en það er vissulega komin tími til þess að dreifa álæginu. Þannig að, að þeir sem að e, hafa staði vaktina alveg stöðuð upp frá því að bærið var ímdur og það staði fyrir umlið viku e, fáið aðeins e, kvíld. Mm. En hvernig hafa viðbröðaðið þau við fengið nú að séu því gerð? Þau hafa verið bara nokkuð góð þar sem að aðverdegju. Það tekur þetta lengri tíma. Þannig að það er um talsverða vegilegnd að fara. Við erum að byggja sveitir e, frá Ísafyrði, Akureyri, Dalvík og alla lei sækja frí og, og annað og við vonastu þess að, að vinneveitnandi sjáu sér hagið að leipa fólki mm. til þess að syna þessu miklu að verkefni. Nú er þessi ártíð framöndan, það eru jólinn og það eru áramotinn sem að nálgast. Já, hafið þið áhyggjur af þessum vikum framöndan, þetta er svo tími sem fólk hefur mjög mikið að gera? Aðsálsögðu, þetta er ekki besti tíminn á árunnu til þess að fá svona stóran aðbörð, en við höfum ekkert vald við þurfum bara að fósta við hann. Mm -hmm, já, ja, sjálfsveit. En svona mikið með, með við þennan viðbúnað sem við erum með í Grindavík núna, já, er því stakk búin til þess að grýpa annar staðar inn ég að það þýrst á að halda annar staðar á landinu? Já, það teljum við vera, við höfum ekki, það er ekki allir björgunarsveitar aðelar á höfabóksvæðinu á sama tíma í Grindavík, mm -hmm. þannig að við eigum alltaf aðeins upp og að laupa. Mm -hmm. En uh, <coughs> það er sko það þessir atbyrðumunum standað í Grindavík. Er þið farin að gera einhvers konar langtíma á allir? Já, eh, en fyrst er náttúrulega að aðstofagrindur ginga við að ná sínum helstu hérstnæmi vernaður. Mm -hmm. Það er fórkansatriði núna, mm -hmm. nr. 1, 2 og 3, mm -hmm. að því við vinnum við núna hvernig einnasta dag. Eh, svo verður bara framhaldið aðeins að koma í ljós. Það kemur allt saman í ljós, Jón Þóvígjúlinsson, takk kælega fyrir þetta. Og við heldum nú áfram þessu tengt því að á næringar þá verður yngu bjargað. Hópur hvern á slýsavarnasveitin í dagbjörgu eldar fyrir týju björgunasveitar fólks og aðra sem vinna þrótlösa vinnu við að hjálpa íbúum og fleirum að hætti sveiðinu við grinda vik. Konur og slisa varna deildin í dagbjörgu, komið saman í húsi hjálpasveita Suðurnesja og elda matverið viðbræðsæl og sjálfbáðleðana sem eru úti við hjálpar og öryggiskeslu. Þetta er stort verkefni og nú er verið að leita til fleiri sveita til að hjálpa við matseldina. Fólkið á laungu vöktunum á vettvangi, fargullas, kjötsupu og hakko, spagetti, svo að fátt eitt sér nefnt. Amillir 60-120 manns fá að borða hjá konunum í dagbjörgu á dag Og var hafist handað um leið og Grindavíkubær var rýmdu fyrir tíu dögum. Það var eiginlega að byrja bara strax á lauga deginum. En þetta er svona að fara með mér í festarskorður eins og það er staðanir núna. Og hvað heldir þið ofta dag? Við erum hérna allan daginn en við erum með heita mál tísa sem fyrir alla viðbjörnstæðala í hádeginu og svo fyrir aðgerastjórn og kveldinu. Nestið er líka á bóðstólum, samlokur með ímsu áleggi og maturinn er sendur á þar stöðvar sem þarf til Elsku okkur, alveg elsku okkur út af lífuna. En þetta er náðsælugt? Algjörlega, það þurfaði orku til að vinna þessu mikilvægur störf. Þessi deildi svo snið, er svo stuð og hún hefur verið að baka í frýstur og undirbúa verkefni. Þannig við vorum aðeins tilbúinar. En hvað þýðir þetta fyrir ég? Þetta er alltaf bara rosalega gefandi að, að vera í slísalna teilt og hefur gert. Og við hefum eins og marreitna stopnandum og, og við elskum að fá aðstofa fólk sem þarf að þv Lili Alfræstóttir menningar og viðskiptaráþara segir að stjórnvöld ætla að grýpa til hressilegra aðgerða á næstu dögum ef bánkar aftla ekki samfélagslega ábyrg akkvært lántakandum í grinda vik. Félagsmanaráþara mælti fyrir frumarfið um tímabundun stöðning við launafólk á alþingi nú síðtegis. Bánkar og lánastofnanir hafa bóðið grindvikingum að frista fasteina lán en lánin halda þó áfram að sapna vöxtum og verbótum. Þingmenn, rá og segja að það takk ekki á þeim vanda sem viðblasir. Ráðherrar voru spurður um stöðum álsins á alltingi í dag, en þeir hafa rætt við stjórnendu lánafstofnana á undanförnum dögum. Lilja Alfredsdóttir menningar og viðskiptar á þeirra var ómyrk í máli og sagði að bankarnir þyrttu að axla samfélagslega ábyrð. Sjáum við ekki frekari aðgerðir núna á allra næstu dögum, þá verðum við auðvita bara grípa til þeirra ráða sem við höfum hér. Og ég útlöku ekki að það verði, ég, það verði bara bísna hræsilegt. Fleri mál tengt hamförunum á Reykjaneska og voru til umræðu á allþingi í dag. Guðmundur Ingi Guðbrandsson félags- og vinnumarkastráð þeirra mælti fyrir frumvarpi um tímaböndin stuðning til greiðslu launa vegna náttúruhamfaraði Grindavík. Frumvarpinur ætla að tryggja afkomið starfsfólks þeirra fyrirtækja í bænum sem hafa þurft að loka. Stuðningurinn getur að hámarki numið 633.000 krónum á Ráþeira saðist vona að með þessu var ég einni hægt að koma í veg fyrir uppsagnir. Ég bind miklar vonir við að fyrirtækin á svæðinu muni halda áfram að greiða starfsfólk í sínu laun og forðast það að beita heimildum til þess að taka starfsfólk af launaskráð við þessa ræðstæðir. Að sjálfsögðu vona ég einni að ekki þurfa að koma til uppsagnar. Ísraels hef heldur áfram árasum næri sjúkrahúsum á Gaza. Harðar loftárasi voru gerðar næri indonesíska spítalanum á Gaza í morgun þar sem minnst tíu litur lífið. Hann er umkringdur en herrin segir að hamasamtökinn hefur reist sér höfustöðvar eða verið með starfsemi nærri í sjúkurhúsanum. Al-Shifa er nú á valdi hersins en það hann tóku Ísraelskir Herman þátti að flytja 28 fyrirbyrja í gær en þeir voru í morgun fluttir yfir til Egiptalands þess að þeir fá lífsnöðsynlega leggnistastöð. Vapna hljusviðraður heldur áfram í dag en það er að enn engan áranguru borið. Samlingafiðræður Íslands og Noregs við Evrópusambandið um markaðs aðgang fyrir sjáarafurðir þokast áfram, segir Bjarni Benediktsson, utarrikesáþurra. Hann sótti í dag fund ráþurraráðs EAS ríkjana Íslands, og Noregs og Líktunstein í eftahúsunu í Bryssel. Samliða umræðumul 12 mál er einning samið um framlóð ríkjana þryggja í svokallan uppbyggingarsjóð EAS sem styrkir verkefni í 15 ríkjum Evrópusambandsins. Ára longar deilur hafa staðið við stjórnvöld í Ungverðilandum hver eigi að taka þar við styrkjum úr sjónum en Bjarni segir þær deilur ekki hafa áhrif á viðræðarna sem nústandi yfir. Mér finnst uh, það bara mjög málega leitt hjá uppbygginga sjónum að láta Ungverð stjórnvöld ekki segja sér hvaða frálsug félagsamtökk eigi að styrkja heldur að sjóðurinn hafi fullt forræði yfir því hvaða frálsug félagsamtökk taki við styrkjum. Og þar finnst mér við nú vera sko, réttum eini tilvörun ef maður mætti orðaða þannig eða sjóðurinn öllu heldur og ungverðarnir með veikar málstað. Það hlýnar í örðin um alltaf þrjár gráður verð ekki dreyður losum gróður húsaloftið undan. Sankvært nýri skýrslu saminuði þjóðana sem byrkt var í dag. Það er við þess fjari markmiðun sem sett voru í París fyrir áttu árum. Búist er við að árið í ár verður það hlýjasta frá upphafumælinga en í skýrslunni er sagt óg bænulegt hversu hraðar breytingar séu á loftslægi og aðgerðalessi stjórnvalda í loftslagsmálum víðaðum heim séin hælsta ástæðan. Skýrslann er byrkt í að draða loftslagsarðustefnu saminu í þjóðana sem haldin verður í lók þessa mánadar. Það er við að hraðar breytingar séu á loft A canyon littered with broken promises, broken lives, and broken records. All of this is a failure of leadership, a betrayal of the vulnerable, and a massive missed opportunity. The next round of national climate plans will be pivotal. These plans must be backed with the finance, technology, support, and partnerships to make them possible. The task of leaders at COP28 is to make sure that happens. Og meira þessu teng, því tryggja þar samstuðum að takast á við loðslagsvandan af alvöru á COP28 segi formaður loðslagsraðs. Mikill tími hafi tapast og árangur verði að nást miklu, miklu raðar. Lóðslagsraðstöfna saminniði þjóðana COP28 hefst í saminniði á arabísku fyrsta dæmonum í lóknovember og stendur í tvær vikur. Eins og nafnin ber með sér er þetta 28. loðslagsraðstöfna sem er haldinn og sannilega hafa sjaldan verið meiri vendingar um árangur en nú. Það sem þarf að gerast á þessu þingi er að, að náist aftur þessi samstaða um að takast af alvöru á við lofslagsvandan sem náðist í París. Og það eru erfiði tímar á allþjóðaveitfangi og þess vegna er marst sem sundrar. Sundrúngin sé alþjóðulegu tengist meðal annars ójöfnir í heiminu, segir Haldur, melli fátakra og ríkra. Jákvætt sé hins vegar að samtal melli bandaríkjan og Kína hafi hafist á ný. Það samstarf hafi verið grundvallaratriði og forsenda þessa samstarfa náðist í París 2015. Ólaður Ragnar Grímsson, fyriröndi fórseti Ísland, sæði nýlega í sjómarsvettum í tengslum við ringborð Norðurslóðana að á þessari raðstöpni fengi veröldin síðasta tækifærið til að ná saman um loftstagsvána. Haldur tekur undir það. Já, ég gerir það og þetta snýst fyrst og aðstum það að það þarf að ná árangri hraðar. Og þetta er öfla tvíþætt. Það er það sem að ríkin er að gera heima fyrir og við þekkjum í tengstum við landsframlöginn Og síðan er þetta samstarf um lausnir og, og það er, hefur verið eflast ár frá ári og er mjög mikilvægt og við þekkjum kannski best samstarfið um endur nýjanlega orguðum. Þannig að e, ég tek undir það að það er, við höfum mist svo mikinn tíma. Í aldraðanda þingsis nú hafi náðs samstæðum að setja á fót alþjóðilegan loftslags hamfara sjóð sem haldur segir mikinn áfanga. Kott 28 verður sett 30. november og fjálmargir fulltúar íslenskra fyrirtækja taka þátt. Það gera sér allir grein fyrir alverum álsins, gera sér allir grein fyrir því að enginn einn þjóð munn leysa þetta og þetta byggis mjög mikið á að byggja upp sterkari einingu mannkynns. Nýkjörin fórseti Argentínu heitir því að lifta landin úr djúbri og áratöðalangri efnaðarslægð. Hann er afar skraullegur og þykkið til alls liklegur í ennbætti. Mikill Fognur braust út meðar stugnismanna frálsíkjumansins Javier Smilé í Bona Særis í gerkvöld þegar úslitin lágu fyrir. Smilé fekk neira fylgi en búist var við, það bleið að 56% og tegu við ennbætti 10. desember. Buenas noches a todos los argentinos de bien, porque hoy comienza la reconstrucción de Argentina. Míleiva eftir heims aðtíkli fyrir rafa litrika kostningabaróttu og umdeldar áherslur, meðal annars mikla andstöðu við þungunarof. En hann tónaði niður orðræðuna vikunar fyrir kostningar sem vilist hafa komið honum vel. Hann segi bjartari tíma framöndan en verkefnið er ærið. Verðbólka mælist umlega 140% og um 40% landsmanna búa við fátegt. Es espectacular todo esto. Por fin estamos viviendo un verdadero cambio. Perfecto, dijo exactamente lo que todos necesitábamos escuchar: un tipo honesto que viene a poner el esfuerzo y el trabajo por sobre cualquier cosa. Así que bienvenido, Miley, y vamos para adelante, vamos a Argentina. Sergio Massa, gérkvöld, en a og og Me parece entristecedor. Me duele el pecho a mí porque este país es de todos y esta gente no tiene gestión, no tiene amor por el prójimo y esto duele, duele mucho, duele mucho. Tienen odio y nosotros tenemos amor y queríamos un país para todos. Hópur, Verkefnið hefur undið upp á sig og nú hafa verið festkaup á hundraðu skautum, hokkikilum og hjálmum fyrir áhuga sama til aðnáta. Dalvikingar hafa svo sannarlega ekki látið þetta tækifæri fram hjá sér fara. Á svellinni safnar saman fólk á öllum aldri til að njóta út í veru, reyfingar og samveru. Ég er að leika mér með börnunum og barna börnunum og barna börnónum, og barna börnunum. Ég er svo rík. Og hversu er lungin ertu á skautunum? Ég er ekki lungin. Alls ekki, en ég get allavega að skautaði mér fyrir lánaði og það er bara það sem ég vil. Mér sýnurst þú svona eftir því sem ég best ég að vera aldus fórsetið hérna, hvað finnst þú nú það? Ég veit það ekki, ef ég ekki bara segja þessi í lagi. Hvernig finnst ykkur? Mjög gaman. Hvað er það sem gerir þetta skemmtilegt? Um að uh, skauta rætt. Já. Og æfa sem gerir eitthvað skemmtilegt. Hvað er skemmtilega? Það er í hókki. Að gera trikkin. Og eigi það einhver trikk til að sín okkur? Ég er Já. með snúning. Já, sín okkur. Sigur Jónsson, veðurfræðingur, þar gett að segja hann að veðri hefur verið friðs þetta haustið, en nú ertu að búaða breytingu. Já, veðurinn hann ætti að... Það... Það er svona að minna á sér núna, það er lagð ansiöflagð sem er núna komin inn á Graðun Saff og skilinfræðin er, er að ganga yfir landið næsta solarhengin og, og e, það mun regna duglega í, í nótt bæðið á Suður og Vesturlandi og, og hýtin mun hækka líka í nótt en það verður líka kvast, það verður kvast á Hálendinu og það verður kvast á, á Norðurlandi og það eru gular vindarviðunarinn sem verður þær í gangi í raun og við erum alveg fram að hádegi. Það sem gerir síðan á morgun er það að skilin munum ganga yfir, yfir landið og í kjölfarið að þá kemur mjög hvass vestan og suðvestan átt sem að munum valda því að það verða, verða, ríð, verða ríða veður sérstaklega á heiðum og, og til fjalla. Þá er, eftir morgundagin? Nei á morgun. Alltaf morgun? Já þetta gerist alltaf morgun sem svona kannski svona uppur hádegi eitthvað svo lísa þá, þá er einhverju kemur þessi hvass að suðvestan átt og og vestanátt og, og hún, hún getur orðið hans í grimm og, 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 og sérstaklega svona á vestfjörðum annar kvölda þá eru spotnarorðnarn svona hans í Og sér þau í spanni svona fyrir næstu vikvöldar eru fleiri svona dagar í aðsí? Já það ennu reynda sko ánúða reyndir að verða svona rólið þegar þetta gengur niður þetta gengur síðan hægt og rólið að niður og á fymtut af föstu það þá verður komið róliðast að veður og, en þá verður líka fyrir að kóluna En, en þetta lítir ágjörlega út þess að hvernig það er að gengja nefn. Eftir morgundagin. Herri Sigurði Jónsson, takk fyrir þetta og þú fyrir svo nánar yfir þetta strax að lóknum í þústafréttum. Og nú allar Baldvin að segja okkur hvað hann allar að bjóða upp á í kærsleusi kvöldsins. Já, við fáum til okkar óttar að segjum að svona en hann hefur staðið í ströngu á samt fjölugum sínum í Björgunarsveitinni Þorbyrni í Grindavík. Verkendin hafa verið mörg og ströngu á undanförnum árum en kannski ekkert eins flókið á það sem nú er teikist ávið. Hver er staðan í Grindavík og hvernig líður Grindvísku Björgunarsveita fólki þessa dagana? Við ætlum líka að heyra í bæastjórunum í Vestmannei um skemmtir sem eruð á einu neyslu vats lögninni til eiga og svo ræðum við við tvo Takk fyrir þetta Baldin og nú ætlar Þorkill Gunnar Sigurdbjörnsson að segja okkur hvað verður í Íþúrstafsvéttum kvöldsins. Það ræðist í kvöld hvort íslenska karlalansliði fólkbólta komist í umspilum löst sæti á EM. Þórei Rósa Stefán Stóttir er eini leikmaður íslenska kvennalansliðsins í handbólta sem var síðast með þegar Ísland komst á stórmót. Hún segis stolt að vera enn með. Og við ræðum við köruboltakona Helinu Sverðistóttur sem lagði skóna á hylluna í gerð eftir farsalan feril, þetta á fleira, í íþrótum hér eftir frettir. Og nú ætlum við að reyfi upp helstu aðrið fréttatímans. Veðurstofan hefur stækka hættu sveiði kringungur Indavík og Svartsengjum, landar í sratt við Svartsengjum og Þorbjörn og við búið að skjártavirkni aukist. Tvennskona skóla vist verður í bóði fyrir grunnskólabörn í úrgörindavík, námi hverfi skólum í Reykjavík eða í óhefnbundnum sapskólum sem settir verð og fót, laugður áhersla á samveru barnana. Árangur verður að nást miklu hraðar í barðunum við loftslagsvána og á kottu 28 síðar í þessum mánuð er síðasta tæki ferið til að ná samstöðum það, segir formáður loftslagsraðs. Allar þjóðir gerir sér grein fyrir alveru málsins. Rjálsviki maðurinn Javier Millay var kjörinn fórsett í Argentínu í gerðkvöld. Hann segist eftir að endurreysa landið og gera það að öfluga heimsveldi á ný. Stórhóls tjörn á Gdalvík er einn vinsalasti samkómustöðu bæjarins þessa dagana. Tjörnuna nýta heimamenn sem skautasvell yfir vetratíman. Þá er þessum fréttatíma ljúka og nú komum það íþróttum, veðri og svo karsljósi. Negistu fréttir má alltaf finna inn á Rú.is þar sem við stöndum vaktina allan sólarhingin. Næstu fréttatímar er í útark og sjónvarpi kl. 10.00 í kvöld. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl.